Ahad, Allah kosong itu, maka dialah jadi Allah. Maka Allah itu jadi Muhammad. Astaghfirullahalazim. Sekeluarga kuat dia kata, dia ni bukanlah orang Islam ni, orang nak kena Islam tu. Deh, orang nak kena Islam. Jadi, orang hak lagu ni, orang yang sesat lah. Pagi